Hi nihin i chim ding ka duhmi ka lunggil ummi bia pawl hi phun hnih si ve le minung chawva thilri inn le lo in teminnak a chuahpitu raltuknak nih justification thianchehnak silole thiamconak a herh caah kan thiamchehnak kan i neihmi pawl zeidah an si ti le a ṭhawngmi le caan sau a nguhmi Chinram le Chin miphun i runvennak dirhmun kan herh caah khan mah cu dirhmun cu zeitindah kan phak khawh la timi kha kha phun nih te kha chim ka duh. Le caan um ahcun dotkhatnak dothnihnak ti khan chim ko la le tu hi dotkhatnak a si le phunkhatnak chim khawh kai zuam la. Ka chim dingmi hna kha van sok deuh sual i a caan ka luan ahcun a karlak pi zong kai ngol ko la le ti kan phunkhatnak lawng zong a caan um huaha lo cun ka chim te ko la. Le van van i tan ta ka duh ko. Chinlung Media Global Tlangpi Union kan pa le lairelnak in bia ka hun chim tikah khin ka chim sualmi ka rel sualmi um ahcun mawhphurh dingmi cu Global Tlangpi Union kan pale pawl ka si loin a chimtu keimah kha mawhphurh ding ka si la. Zeicahtiah hitihin ka ti khan na chim la, hitin na ti la tiah fialmi si loin keimah nih ka lung i a ummi bia ka chim caah khan kai tinh lo ning in ka chim sualmi ka rel sualmi um a si si ahcun mawhphurhtu kha keimah ka si la. Le minung hi khi kan tui hnaimi thil hrambunh khin kan khuahmuh ning hi si tawn. I biaknak lei i a tui hnaimi minung nih cun thil a zawhmi pawl ah khan biaknak lei hmuh ning deuh khan a hmuh ve ko la. Cun politic le dothlennak lei i thinlung a pe deuhmi a tui hnai deuhmi nih cun mah kha hrambunh khan a khuahmuh ding si deuh ve la. Phungbia, criminal justice, social justice le Chin tuanbia timi hi ka tui hnai mi phun ah ai tel ve le. Atu i ka van chim dingmi hi mah cu khuahmuh ning deuh cun a si ko la le khi biangaitu ca i a nuam deuh lo me tel sulang si le aw biachimtu nih amah tui hna ning a chim ve le theihpiak thiam ko sih ti kha ti piak te ka hau ko la le minung nunnak chawva innlo thilri Teminnak, fahnak, pamnak a chuahpitu raltuknak cu thianchehnak a herh caah mah cu thianchehnak cu kannih nih hin teh zei pawl khi dah kan i ngeihmi hna an si ti kha a pakhatnak i ka chim dingmi ka si le kanmah lawng si lo vawleicung raltuknak maw cu ramchung ral siseh ramkhat le ramkhat i tuknak siseh Raltuknak paohpaoh nih cun atu ka van chimmi minung pamnak, chawva dihnak, thilri le innlo rawknak vialte kha a chuahpi dih cio ko. Cucaah thiamcoternak, thianchehnak kha raltuknak a herh an ti tawnnak a si. Le thonghnih 21 in ai thawkmi Myanmar ram chung ral in kanmah Lairam zong Ral in Laimi civilian mual an liam ve. Cun kan theih dih cang bantuk khan Thantlang khua a rawk. Thantlang khua in kan ṭio. Cun khua dangdang zongah innlo rawknak a um. Cun raltuknak ah Laimi nih tangka tampi thawh a si le chawva tampi zong kha a heu. I Lairam venghimtu, Laimi venghimtu, Lai pasal ṭha, nusal ṭha, ṭhannak tampi a liam. Cucaah cun mah khakha thianchehnak a herhnak zawn si le thianchehnak kan i neih awk, kan i tlaih awk cu a herhnak zawn mah kha si. Mah hi tluk i nunnak a liammi temtuarnak a simi cun ka van philh sual cu ralzaam tampi a chuak ramchung ah siseh, ramleng ah siseh. Kan raltuknak nih a chuahpimi pawl an si le mah kha ruang khan thianchehnak a fek tein na tlaih lo khan cun kan dirhmun kha a fek lo ti khawh si. Le thianchehnak hi phunphun in hmuh khawh si le dothlennak nih dothlennak mit in thianchehnak kha um. Le mah kha hriamnam le ralkap thazaang hmang in Kawl ralkap cozah a sual tukmi hi i kan tuk hna la kan tei hna la le a ṭhami zapi uknak khan kan uk la ti kha dothlennak nih thianchehnak cu si le a ṭha a Asinain caan karlak ah mah nih hin khi zeimaw te a chuahpimi a um. Hi thianchehnak khi Kawl ralkap cozah a sual nganmi van tei i a ṭhami zapi uknak phung van ngeih khawh hlan tiang ah khan cun thianchehnak cheuchum lawng a si. Ti khin kha hei ka hei hmuh ning si. Le a karlak ah ramleng i tangka van thotu Laimi ṭhenkhat nih khan mawhphurhnak an chim tawn tiin ve ka theihmi a um ve le cu pawl cu Thantlang khua le lak khawh lo, Halkha khua zong tuk bal lo ti phun kha si. Le mah cu bantuk bia kha nikum hna khan a tam ngai cu Thantlang kong hna khan a tam ngai le kha bantuk bia a hung chuah hnu khan kan pasal ṭha ṭha hruaitu ṭha tuk aw an hang thih thluahmah an hang liam thluahmah khan cun uh, kan biachim hor he aw zeitin thla si hnga ti kha i bia hal khi hau eh le ti duhmi cu Khakha dothlennak in thianchehnak kan i tlaih ahcun khati ti zai zong kha zai maw lo khi kam khat ahcun a van si pah ve cu khualak khuapi lak khuapi van lak duahmah i khi Kawl ralkap sual cozah a do vemi hriamtlai dang he a lam a um a caan a um te tikah cun van i komh i Nepi rawh hna van lak Kawl ralkap a sual takmi cozah vialte van tei dih, van thianh viar i uknak a ṭhami democracy van thawk khawh khan kha hrambunh khan thiancheh kan i neihmi kha si caah khan a karlak ah zainak te kha a chuah tawnnak kha a si ve kho. Mah kha kha tlawmpal dothennak mitrum ro pakhat te tlaih i thianchehnak kan i tlaih ah khan cun a karlak ah duhning khin thil khi a can lo tikah kan zainak kha a chuak kho. Le i runvennak mit in defense mit in thianchehnak hi a tluang ngaimi thianchehnak a si ti kha khi ka zumhmi phun cu si. Le mah hihi i runvennak thianchehnak khi phungbia mit in thianchehnak si. UN nih khin charter timi biakamnak an neih le article 51nak ah khan Vawleicung ram pawl nih khan an ram an miphun venhimnak ca dingah ral kut i venhimnak ca dingah khan a bupi in miphun pi in mah le mah runvennak covo kha UN Charter ah Article 51 ah khan ai ṭial. Le mah hi vawleicung ram pakhat le pakhat ral i tuknak i i runvennak ca hmanmi phung si. Le kannih atu bantuk Laimi Myanmar ram chungah a um vemi kan van si tikah khan kannih hi tlangmi deuh indigenous people deuh kan si tikah khan atu i ka van langhtermi UN Charter kha kan ca hman awk cu a ṭha deuh la lo. Nain UN DRIP ti ko ning law United Nations Declarations of the Rights of Indigenous People timi kha 2007 ah a um ve. I article 3 le 4 nih khan indigenous minung a simi kanmah Laimi bantuk mah holh te neimi, mah nunphung te neimi, mah ram te nei vemi ṭung nain a ṭhawng deuh i ukmi miphun kanmah bantuk pawl nih hin an i chuahpimi mah te lairelnak an ngeih ve ko timi theihhngalhnak kha UN nih khan 2007 ah khan a hun ser le mah hihi mah te lairelnak timi self determination ah hin a chung i a ummi cu kan politic kongkau kan dirhmun hi kanmah tein biakhiahnak kan i tuah ve la ti bantuk te hna kan ram kan vawlei te hin zalong tein kanmah tein i uk khawhnak lai i relnak te pawl kha ai tel ve. Le Kawlram ka sining ah khan Laimi lawng si loin tlangmi paohpaoh nih cun mah hi kan ngeihmi mah te lairelnak kha kan hmuh khawh bal ve lo caah khan mah hi ruangah cun pei ral cu kan tuknak a si ve cu ti zong kha thianchehnak pakhat cu a si ve. Le mah cu nak nak i a tluang deuhmi a hun lomi cu khi pumpak nih i neihmi i runvennak kha si. Le mah hi pumpak i i neihmi runvennak hi a hlan chan pi khan United Kingdoms kan timi atu i England le Wales te hna pawl ai komhmi pawl khi mah khika ram khin atu chun i vawleicung ram pawl nih pumpak kanmah pumpak minung cio nih runvennak i neihmi chanthar phungbia hi mah khi UK khin ai thok an ti. Le mah hi runvennak hi pumpak minung nih kanmah nunnak caah kanmah i vennak caah siseh kan chungkhur khar mi kut in ral kut in a thihnak hnga lo venhimnak siseh cun kan neihmi kan inn kan lo kan thilri venhimnak siseh lo ram kan i neihmi pawl venhimnak siseh mah hi pumpak runvennak hi ahopaoh nih kan i neihmi covo a si le mah hihi a tluang ngai dingmi thianchehnak raltuknak ah kan hman khawh dingah ka ruah ngaimi si. Le na hmaika i ral um tikah khan na hmaika ral ral um tikah khan khi na lehning phun hi a um lehrulh ning phun hi a um le phunkhat cu na ral kha hriamnam naa lak ve le an thah lai caah khan nangmah nih na doh ve. Tahchunhnak ah rachok nganpi a hung chuak le an cuk la. Nain hriamnam nih cun kha rachok kha na thah le khakha lehrulh ning phun khat. Lehrulh ning phun hnihnak ahcun na ṭih caah khan ka tei la lo ti na phan caah khan na zaam. Mah kha lehrulhnak phun hnih. Kan hmaika ral chuakmi kha atu Laitlang i raltuknak zongah hin i venhimnak zongah hin kan leh ning kha kha phun hnih ka si ko. Le kan pupa kha British Mirang pawl hmai ah khan an zaam duh cu an dir. An i neihmi hriamnam chiarte sakon ah fei he nam he an doh ve. Cu kan theih dih. Le zawngrang rual an rak ti ko hna cu kan pupa kha an holh cu mak ngai ve cu teh. An dirhmun te kha kia an biachia ka langhter duh si loin zawngrang rual cu an ti hna le mirang pawl an kaimi kha zawngrang rual tiah an rak doh ve hna le 1870 in he thok 70 hin thok lan rak doh ve hna. Mah khakha an ram, an phun, an venhimnak an ing a cang cu si. Le an ral a ṭha kan ti hna. Le kha kan pipu nunzia kha khi kan chan ah khan kan hmai deuh i rak ummi chan zongah khan mah kha bantuk khi ram i runvennak miphun runvennak kha hmuh awk a um tuk lem lo caah khi tam tuk ka chim sual la le hmuh awk um tuk lo. Asinain 2021 khan kan pipa kan pupa pawl an rak ralṭhat ning dirhmun kha Chin minung nih a hlei in mino tete nih khan hmunhma an van rawlh ṭhan hna ti bantuk khin ka ruah tawn. Le caan karlak ah 2021 tlin hlan ah ramdang i a zammi keite hna pawl te zammi pawl kha mah kha pawl kha ralchiat ti cu si lem lo nain mah kha zong nih khan thil hleu le thleng le atu i ka van chimmi mah khua mah chungkhar runvennak caah khan chawva nan pek cu chawva nan pekmi kha ral nan hei lehrulh ning kha ral kut in na innchungkhur khar na khua na inn na lo na venhimnak kha si le tangka thawhnak i thil a kalmi kha runvennak mi ti zoh ahcun ziah Thlantlang khun tuk bal lo an lak bal lo Halkha khua an lak bal lo ti pawl khi atu ka van chimmi pumpak runvennak thianchehnak mi ti kan zoh ah khan cun veikha pawl bia ka chim khi an herh lem hnga lo. Ka innchungkhur khar, ka sawlawh ka rualchan, ka inn ka lo, ka kaltakmi a um rihmi pawl venhimnak ah khan miphun le ram a venghimtu ralkap sinah ka chawvan kai tel ve tiin kha le kap i runvennak miti hmuh ah khan cun atu i ka van chimmi bantuk bia pawl kha khi chim hau lo khan an um hnga. Le biatlang ka van kawm la sau ka chim lai. Dothlennak mitin thianchehnak zong kha thianchehnak ṭha si. I mah tein tlangmi sinak dirhmun in mah te lairelnak mit in ral kan tu ti ti zong kha thianchehnak phun khat cu si. Le kan caah a tluang bik dingmi le a ṭha bik ding i ka ruahmi ka van chimmi tu kha mah pumpak, mah chungkhar, mah inn le mah lo, mah khua le mah ram venhimnak in hi raltuknak ah kan i telmi a si ti thianchehnak kha a tluang ngaimi le a ṭhawng ngaimi a si ko tiah ka zumh. Na chawva na thawhmi pawl kha mah pumpak runvennak, na innchungkhur kha na sarawh rualchan, na khua, na ram venhimnak ca a si kha ka thianchehnak ding a si. Cu vial cu seh tampi kai lawm.